Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Asai June tarik 5 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, June tarik 4. Manipur High Court rui June tarik 4 Thursday khou public interest litigation file swloumei hearing tatkei kanmei khou state government ta action taken report Monday nganv lungc khou tii khang direction tii kan the. Nagamei civilian charuk tei May tarik 13 nung Lailon Vaiphei kailuang khou rui nim tat kan tuang e. PIL tei Naga civilians charuk nim tat kanmei asai nganvna kabam thay makna bammei lungc khou mi tuang case khou hei katumna judicial intervention swlou khang file swlou kan tuang e. Petitioners tuang counsel advocate D Chiles Riammei theilayna PIL tei advocate Mark Khapai, Naga Lawyers Association Manipur tuang president rui file sw kan tuang e. Mi tei Nagamei gaanv charuk nim tat kanmei ringc bam buni, swluai kan buni twmei thay makna bammei lungc khou file swlou kan tuang e twna sa kan e. Petition tei state le central government khatni security agencies nunc khou nim tat kanmei Nagamei nunc ta katumna phu pat khang direction naina file swlou kan tuang e. Hearing tatkei kanmei khou tei Chiles Riammei rui court khou Manipur government rui case tei National Investigation Agency khou nsinlou kan tuang e twna sa kan tuang e. Tiki Deputy Solicitor General of India rui court khou sa daw kanmei theilayna state government rui mi tuang case lam khou NIA khou official communication hamhmei thei kaniw ta tithay guangmei tuang mak ge twna sa kan e. Imphal, June tarik 4. Manipur Police rui tingkum 39 tangmei meipui Pukram Ongbi Mayalangbam Ningolbem ta kaganv Pukram Prem Kumar ta swluaimei zaeng nim kan the. Mi tei Tidim Road, Moirang Lamkhai dang Loktak Lake, Bishnupur District khou naimei hotel khou rui e. Mak kanmei Pukram Prem Kumar tei Moirang Khoiru Leikai Ward number 10 khou lungc bammei e kumna Manitombi Devi ta May tarik 30 nungc tei nim kan tuang e. Police tuang report theilayna kakai napunei tei agay kanmei khou kaganv rui hotel kaipouc ma khou kaphi kan tuang e. Mi tangv tei kanow rui karana thei kan ni the twna suri sinthaumei ganv khou kaganv rui suri asut khang sw kanmei ganv khou kaganv ta chum kan tuang e twna sa kan e. Manitombi Devi tei kaganv ta chumloumei tangv hotel khou rui pak amaan tat kan tuang e kumna kaganv tei Community Health Centre Moirang khou phungc guang kan tuang e tiki ravzauh ngam makna thei kan tuang e twna police tuang cham rui tithay kan e. Moirang Police Station tuang team rui kakhuay naimeipui ta kaganv ta swluaimei suri le twna nkhamh khou nim dat kan e. Tamenglong, June tarik 4. Zeliangrong Evangelistic Fellowship khatni Christian Education and Literature Department, RBCC rui langna Vacation Bible School Teachers Orientation June tarik 4, 5 kum 2026 khang United Baptist Church, Liangmei, LNBA Manipur rui host swna tatkei kahouh kan the. Mi program khang hei Zeliangrong Inpui Churches rik chakiu khou rui mansei phay padeih mbu rui June tarik 4 nungc reymei tingmik khou guang tangclou kan e. Asei kum hei Vacation Bible School kahouh kanmei khou rui rik 75 tangmei tingkum swmei tuang theme khang Signet Ring, Haggai 2 tuang 23 khou rui laa pat re kumna mi theme tei Mr. Gaichangsui Gangmei, former Executive Secretary, ZEF khatni Rongmei Bible Translator rui kalam dinc chuyna dinclou kan e. Reymei tingmik tuang zingbangc public worship service khou ni Reverend A Lungsim Khumba, Executive Secretary, INBCA rui gaychamv phungc guanglou kan e. June tarik 5 asai hei ni tingmik marin tatkeina bam puni. Imphal, June tarik 4. Bharatiya Janata Party rui Manipur BJP President Sarda Devi ta guang nimei Rajya Sabha election tuang candidate khang kadahlou kan the. Manipur khang swna Rajya Sabha seat hei akhatna de kumna Election Commission rui June tarik 18 nungc polling tatkei khang notice tiipat kan the. Parliament tuang upper house tuang election nomination filing sw nimei hei June tarik 8 nungc rui nkhamhmei puni. Nomination paper scrutiny hei kaluan kai lana candidates rui nomination withdraw sw ni e thei June tarik 11 nganv sw nuh puni twna sa kan e. Imphal, June tarik 4. Nagamei civilians gaanv charuk ta May tarik 13 nungc rui nim tat kanmei asai nganvna kaniw bam thay makna bammei lungc khou All Naga Students Association Manipur rui Government of Manipur khou ultimatum tina phulou khang demand sw kan e. Tiki ultimatum tuang kaganv tuan kaimei khou agitation ranna tat gut khang latding laa kan the. Naga Students Body rui agitation ranna tat gut khang resolution laa kanmei tei Ukhrul District Headquarters khou June tarik 3 kum 2026 nung Tangkhul Katamnao Saklong rui host swna emergency assembly tatkei kan mei khou dinglou kan tuang e. ANSAM tuang assembly khou tei government khang deadline tina Nagamei ganv charuk bam tithay khang sa kanmei khou kalam tithay guang kan makna bammei khou pian makmei ndauh kan e. Kaganv tingsang si guang bam sini government rui rey reyna bammei hei rui kaikhutmei khatni Nagamei guay rui pian makmei tei naina bam the twna sa kan e. Imphal, June tarik 4. Manipur Police Commando Head Constable Anti-Drugs Operation, Moijing Meena Bazar, Thongkhong area, Thoubal District khou tatkeina drugs langguanmei khou kazauhmeipu ta nim khang sw bam khou suri rui chum tina thei kan the. Anti-drugs operation tatkei kanmei tei Wednesday nungc tingzin pung 8 zaeng khou e. Kumna thei kanmei Head Constable tei Khoirom Suresh twna kaw e. Kamei Thoubal District Commando Unit khou taanv sw bammei e. Operation tatkei kanmei ganv khou Thoubal District Commandos team rui Mohammad Nabi alias Naocha kating kum 25, kakai Moijing, Leiguizing, Thoubal District khou rui nim khang guang kan tuang e. Mi ganv khou tei police personnel le lat gei kan tuang e. Kumna Nabi rui Head Constable ta suri chumlou gei siloumei tang pakduak tat kan tuang e twna sa kan e. Kabiumei officer tei Thoubal District Hospital khou phungc guangna treatment tatkei kan e tiki ravzauc gay dat ngam makna thei kan tuang e twna police tuang cham rui tithay kan e. Katang dat khou police team rui Nabi khatni kapammei Salman Khan, Moijing, Maibam Leikai, Thoubal District khou lungc bammeipu ta kazauhna nim dat kan e. Tamenglong tingnai luan. Twn ngaibu tarik 4 kum 2026. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Twn ngaibu tarik 5 kum 2026. Lauthuan kalaan tingzin zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.